ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯍꯧꯒꯠꯂꯣꯅꯦ ꯅꯪꯕꯣ ꯍꯧꯒꯠꯂꯣ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯇꯨꯝꯁꯤꯠ ꯐꯥꯗ꯭ꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯇꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯒꯗꯕ ꯏꯆꯥꯁꯦ ꯃꯃꯥ ꯑꯩꯅ ꯂꯥꯏꯔꯕꯤ ꯑꯣꯏꯔꯨꯕꯅ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯇꯨꯝꯍꯟꯕꯁꯨ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦꯗꯣ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛꯁꯦ ꯑꯣꯟꯊꯣꯡ ꯊꯤꯅꯁꯨ ꯇꯝꯂꯝꯃꯤꯗꯀꯣ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯑꯩ ꯀꯗꯥꯏ ꯌꯥꯔꯦ ꯁꯤꯁꯦ ꯀꯣꯏ ꯆꯠꯅꯕ ꯐꯤꯔꯣꯜ ꯂꯣꯏꯁꯟꯁꯤꯀꯣ ꯌꯥ ꯅꯋꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯧꯗꯦ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯅꯋꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯧꯗꯦ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯕ ꯊꯣꯛꯂꯛꯑꯣ ꯑꯩꯒ ꯂꯝꯕꯥ ꯄꯥꯁꯤꯜꯂꯛꯑꯣ ꯎꯁꯤꯠ ꯊꯑꯣꯏꯗꯕ ꯑꯩꯅ ꯊꯛꯏꯕ ꯌꯨꯁꯤꯕꯧ ꯅꯣꯏꯗ ꯅꯤꯔ ꯊꯛꯂꯨꯅꯦ ꯍꯩ 이베마 ꯅꯪ ꯆꯠꯂꯒꯦꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯕ꯭ꯔꯥ? ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯏꯔꯨꯖꯅꯕ ꯏꯁꯤꯡꯁꯨ ꯁꯥꯍꯜꯂꯒ ꯊꯅꯝꯃꯕꯅꯤꯀꯣ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯏꯁꯨꯁꯦ ꯊꯝꯕꯤꯔꯝꯃꯣꯗꯅ. ꯌꯥꯅꯤꯗ ꯏꯃꯥ ꯍꯣꯔꯦꯟꯅ ꯁꯨꯅꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯇꯧꯔꯛꯑꯒ ꯏꯃꯥ ꯋꯥꯅꯕꯅꯤ. 이붕어디 nga랑 adum hanjalaktrabra? hanjalaktre 이마 나마우 뭐 kaithal chanaba tawrageko thengkhrani. ओए लैकाय फतेबा ओए लैकाय फतेबा Misi antong nagreta-ko. Karino mo'y tamo na tawpiray sibo? Sumaina sum kayam ko'y naghangagalay ko haibano. Hitang di kaya tabiro kay daw bagya. Kaya di ko'y riyengo, mo'y tamo na sumay tawray siya. ओए बिना वाया ngang nang suay na miyoy na thade khangaba Mo'y tamo na pimbiri sibo kayno. Natene ay na haibadi mo'y tamo na yung masda waraw biri sibo kanada no haiba. Ay sune khangyaw na khangbane. Adubo ay khangbangam lagtre. Imong sida lairibay ko'y karimata khanbidrabasu. Pigliba na chasigi khanbiba kay daw bage. ओए नुबीने वाया ngang हायरगा नचिन लुकुपा चेलाव थाजलदी ngai mà नचिन तो पोंगे नोमदे इसावलांने लेरम्बा यावदिने ए 한절업바가 नचिन 가 पोपोक्तौने पोपसिबो करम्बा नुबीनोने नमो नचिन पोंनि नंगसिको Ay isawlangi langning na lang bro sibo. Masipong na magse, mo'y tamo na tawring na tro. Kayam di ko'y de, mo'y tamo na yung masida kari jari kari thai handa phawa yung birakti siya. Nung hekngan badagi, numit tama phawa, yung dandilakani sukhang daba. Masida bu hana phaba nupi oirasu isawlang agpay ba siya masana dum tabane. ओए मसुवायो ngang ngang खोदना नचिन तो कई जागे नंग नो खंगदे नंग मिरसु अइना तौबो थबक पनबा सारदना Halo, ay bu halo. Nakoto na pena ba halo? Ay sikraga nang yung sila nungan na lihawro. Tamucho, kanaga kayo mo hainarubagino. Yung nansalaga asugan kanwa ngang birisibo. Lagay mi dakraga ay ikajay ko. Atay gi khanbidrabasu. Nachalagi kitang ni khanbiu kay dawbage. 전토이 나는 뭐지 안 파티네 아이게 본시제 숨나 레럼브로 Tamucho, inama phate haba wahidudi haigano. Inama leirambagine. Asi imung sina imung oina panma ngamise. Tamucho na nachanbu nusibirabadi yu thakpase tokpiro kay dawbage. ꯌꯨꯝꯁꯦ ꯍꯥꯟꯅꯗꯧꯅ ꯏꯪꯅ ꯆꯤꯡꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯆꯥꯟꯅꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯁꯤꯕ. 나는 만나 파만다버기네 마시 능 따모 정도 유탁리버세 마기 머렁기도 먹더네
ngasi aina nisagi ba sidi ram nari base mana yu maside nari ba makhai de nabung ai yu thap ko sutuk tu khiroi Hey, karino ngang ngang miyam cha. Ngasai tagi na tabani niya. Imong paman bagini na nang ngasi phawu yu ngawga leiba ngami cha. Nasa warak padi ngamdraga. Imong daga su tainari ya. Yu thakpadagi hentoktana. Jwada paisa kaya di huntu amya. Samaina mi wotna leidoi sarokpadi sige sigurone nangbo. ima nang na nabung no pidangang ede haide dana asuk yam no kangkhani je kai gino Imong kang khatpai wa na tine. Na papung na thambiram balausing kaya je nang na jwada loi thadokhraba natro. Yumpham sida ngairaba natro. Yumpham jibong nang na jwada thadokka haibro ma chandan. Nang da sige sigurone. Pokpada haraudaba, sibada kapningdaba. Karigi imong na kapino. Imong gidamakta ima laisidi. Ima, nama umut sa ito. Salo. Lembi. Nang ginay kasi ito matina sa tamamida ko. Laila bichan pa sa talayang niya. Nang apok binabaw intok piraki. Napunsida wa pambokang na hindarak pa. Ay di imaw siya. Masidi ayuk nang bato na. Yum da sa ito naman namasing tikulat. Ay tiyanda mo yun ba sa laban ito? Ay di imaw biyawa ba siya. Kaya ako niyeng dinalay kanina. Iche! Ho, amta thupiro. Nang labo. Oh, Sige nang Indian adagi kangjing chebot tero bisi phra yon to ko. Kasi jam jaro. Hang itu mau mati ni. tumdere tele yo bane ma. Chalo ki koi che. Hindi nga rin diya. Ino kung may ang kaya Ini gini, yan na bisi kayo kopsiro ko. Kaya ino kaya ba? Masini se bosi am yauri. 시청기 다들 수카라 보라버니. Kaya kaya sepede yung kopsiro ko. 호이네. 아스, 사시나 마로라마. Ine, sing kesi do mataga, alo kesim taga hapira ubasi. Hoi. Ado, lembi ngasidi ang manahalay na. Posit karap ha bro. Hoi ine, ngasi deposit karapare e. Ay ba, nung tiyem jidi andong nungay na tumeda. Andong nung sigara da. Aw, nung saga sabasida ngasay dagi dum tungrabani ine. Jeng do kitang thuno onbiro ne ine. lembi nangi khanba ne nani ay di wa ta bangam de.
ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯒ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯆꯠꯂꯤꯕꯁꯦ ꯑꯅꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯌꯦꯡꯍꯩꯗ꯭ꯔꯖꯀꯣ ꯏꯅꯦ ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯜꯂꯕꯅꯤꯅ ꯉꯝꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯤꯗ. ꯋꯥꯗꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯀꯅꯥꯕꯨ ꯌꯥꯎꯕꯒꯦꯅꯦ ꯏꯅꯦ? ꯉꯁꯤ ꯋꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯆꯨꯞꯄ ꯋꯥꯗꯅꯇ ꯂꯩꯇꯧꯕ ꯅꯠꯇꯕꯁꯤꯕꯨ. ꯍꯩꯃꯥ, ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯥꯎꯕ ꯀꯥꯎꯋꯦ ꯏꯅꯦ. ꯏꯅꯦꯗꯒꯤ ꯉꯔꯥꯡ ꯂꯧꯕ ꯍꯪꯒꯥꯝꯗꯣ ꯂꯨꯄꯥ 50 ꯁꯤꯜꯂꯛꯑꯦ. ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯁꯦ ꯏꯅꯦ. ꯌꯥꯔꯦ ꯄꯩꯁꯥꯁꯦ ꯅꯪ ꯑꯗꯨꯝ ꯄꯥꯏꯁꯟꯖꯔꯣ. ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯁꯨ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕ ꯉꯝꯗꯦ. ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯪꯁꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯔꯣ. 이니나 삐러버니나 럭신바 따르고 이네. ꯍꯣꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕꯗꯣ ꯃꯇꯦꯡ ꯌꯥꯝ ꯄꯥꯡꯅꯤꯡꯕꯅꯦ. ꯅꯪꯅꯁꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯈꯪꯉꯤꯗꯨꯅꯤ. ꯗꯨꯀꯥꯟ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯐꯝꯕꯁꯤꯅꯗꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯄꯨꯕ ꯉꯝꯁꯤꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯦ. ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯑꯁꯨꯛ ꯋꯥꯁꯤꯅꯗꯤ ꯅꯪꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯅꯤ? 이네, 나자디 그이수 와대다. 와이 하이버세 fat대 하이. 아도나 ngamnabo hotnaba 하이두니. ꯂꯦꯝꯕꯤ, ꯅꯪ ꯑꯈꯥꯡ ꯀꯟꯕ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯗꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯇꯥꯡꯕꯅꯤ. ꯃꯤꯄꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯅꯅꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯇꯧ ꯇꯝꯕ ꯑꯣꯏꯁꯅꯨ. 이네나 누시바기 빵딱딱 삐버니데 이네. 이네, 아데데 무살로 키게고. 나중에 박장 감들어보. ꯍꯣꯏꯅꯦꯍꯦ, ꯑꯩꯁꯦ ꯉꯔꯥꯡ ꯅꯍꯥꯟꯗꯩ ꯁꯥ ꯉꯝꯗ ꯂꯩꯔꯦꯅꯦꯍꯦ. 나중에 ꯑꯩ ꯄꯩꯁꯥꯗꯣ ꯀꯔꯝ ꯀꯥꯟꯗ ꯄꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅꯣ? ꯅꯥꯎꯕ, ꯅꯪ ꯁꯥꯎꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦꯍꯦ. ꯍꯟꯗꯛꯁꯦ ꯁꯥ ꯉꯝꯗꯗꯅ ꯂꯩꯔꯦꯅꯦꯍꯦ. ꯑꯩ ꯏꯁꯥꯁꯦ ꯈꯔ ꯐꯕꯒꯅꯦ ꯅꯪ ꯄꯩꯁꯥꯗꯣ ꯊꯣꯛꯑꯒꯦ. 나중에 ꯃꯁꯥ ꯉꯝꯕ ꯉꯝꯗꯕ ꯑꯩ ꯈꯪꯗꯦꯅꯦ. ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯩꯁꯥꯗꯣ ꯍꯌꯦꯡꯃꯛ ꯄꯤꯒꯗꯕꯅꯤꯅꯦ. ꯀꯔꯤ ꯀꯥꯟꯗꯕꯗ ꯂꯧꯔꯝꯗꯥꯏꯗ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯣꯏꯕ ꯇꯧꯁꯟꯅꯗꯅ ꯍꯌꯦꯡꯃꯛ ꯄꯤꯗꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏꯀꯣ? तामो, संपुट खर चानब तौसीसे. अमता हौगत्पियो तामो. सिदा ngakdang hathabiru lao. ꯆꯤꯜꯂꯩꯒꯥꯁꯦ ꯏꯈꯥ ꯈꯥꯏ. ꯀꯩꯝꯇ ꯆꯥꯅꯤꯡꯕ ꯄꯣꯛꯇꯦ. ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯒ ꯆꯥꯁꯨ ꯆꯥꯔꯒꯦ. ꯊꯅꯝꯕꯁꯤꯗ ꯅꯪꯒꯤ ꯇꯧꯒꯗꯕ ꯅꯊꯧꯗꯣ ꯇꯧꯖꯔꯨꯔꯣ. ꯆꯥꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯁꯨ ꯈꯤꯇꯪꯗꯤ ꯆꯥꯁꯤꯟꯅꯕ ꯇꯧꯁꯤ ꯇꯥꯃꯣ. ꯀꯩꯝꯇ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯗꯤꯅꯦ ꯍꯛꯆꯥꯡꯗꯣ ꯁꯨꯝ ꯁꯣꯛꯄ ꯍꯦꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯑꯅꯤꯌꯦ. ꯑꯩ ꯀꯩꯝꯇ ꯆꯥꯅꯤꯡꯕ ꯄꯣꯛꯇꯦ, ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ? ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯒ ꯆꯥꯔꯒꯦ. ꯁꯨꯝ ꯆꯥꯅꯤꯡꯗꯅ ꯂꯩꯔꯗꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯦꯟꯅ ꯁꯣꯛꯄ ꯍꯦꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯑꯅꯤꯌꯦ. ꯑꯩꯅ ꯂꯥꯏꯔꯕꯤ ꯑꯣꯏꯔꯨꯕꯅ ꯄꯩꯁꯥ ꯄꯨꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯇꯥꯃꯣꯕꯨ ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜꯗ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯌꯦꯡꯕꯁꯨ ꯉꯝꯗꯦ. तामोना सुमना फमुंगदा तादुना लेरक्लिबसे कयादि कुइरे. ऐसे तामोगिनी हाइबदा मतिक याम सादबिनी. तामोबु लायेंग बिदे हाइदना
ꯑꯩꯕꯨ ꯋꯥꯔꯧꯕꯤꯒꯅꯨꯀꯣ ꯇꯥꯃꯣ. ꯂꯦꯝꯕꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯕꯅ ꯑꯩꯅ ꯐꯪꯉꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤ. ꯃꯁꯤꯗ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯔꯥ ꯑꯝꯇ ꯂꯩꯇꯦ. ꯑꯩꯅ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯋꯥꯔꯧꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ. ꯑꯩꯅ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯋꯥꯔꯧꯕ ꯄꯦꯟꯗꯕ ꯂꯩꯗꯣꯏꯅꯣ? ꯂꯦꯝꯕꯤ ꯅꯪꯁꯦ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯂꯩꯕꯗ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯔꯦꯀꯣ. ꯑꯩꯁꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯐꯝꯗꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯐꯠꯇꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯦꯀꯣ. ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯥꯃꯣꯅ ꯇꯥꯛꯄꯤꯔꯤꯕ ꯋꯥꯗꯨꯕꯣ? ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯕꯤꯒꯅꯨ. ꯑꯩ ꯇꯥꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯗꯤꯌꯦ. ꯑꯩꯁꯤꯕꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯐꯝꯗꯒꯤ ꯂꯝꯍꯥꯟꯕꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯈꯜꯂꯕ꯭ꯔꯣ? ꯇꯥꯃꯣ, ꯁꯦ, ꯁꯝꯄꯠꯁꯦ ꯈꯤꯇꯪꯗ ꯆꯥꯁꯤꯟꯕꯤꯌꯨ. ꯁꯦ. ꯏꯃꯥ. ꯇꯥꯃꯣ. ꯁꯦ. ꯉꯥꯛꯇꯪ ꯍꯤꯞꯄꯤꯌꯨꯁꯦ. ꯑꯝꯇ ꯄꯣꯊꯥꯕꯤꯌꯨ. ꯆꯝꯐꯨꯠꯁꯤꯁꯨ ꯆꯥꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩ ꯆꯥꯝꯇ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯨꯈꯤꯒꯦꯀꯣ ꯇꯥꯃꯣ. ꯇꯥꯃꯣꯅ ꯆꯥꯕ ꯌꯥꯅꯕ ꯑꯩ ꯀꯥꯡꯁꯣꯏ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯣꯡꯉꯒꯦ. ꯉꯁꯤ ꯍꯌꯦꯡ ꯇꯝꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯅꯃꯥꯅ ꯆꯥꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯀꯅꯤ ꯈꯟꯕꯗ ꯑꯩ ꯋꯥꯗꯕ ꯉꯝꯗꯦ. ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯩꯅ ꯂꯩꯈꯤꯗꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯏꯆꯥ ꯑꯁꯤꯕꯨꯗꯤ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅꯕ ꯁꯦꯝꯃꯛꯎꯀꯣ. ꯇꯥꯃꯣ, ꯆꯝꯐꯨꯠ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯁꯤ ꯈꯔ ꯆꯥꯁꯜꯂꯣꯕ. ꯃꯆꯟꯊꯣꯏ, ꯇꯥꯃꯣ ꯀꯔꯤꯝ ꯆꯥꯅꯤꯡꯗꯦ. ꯅꯪ ꯀꯣꯂꯦꯖ ꯆꯠꯇꯧꯗꯣ ꯆꯠꯆꯔꯣ. ꯁꯤ ꯈꯔ ꯆꯥꯁꯜꯂꯣꯕ. ꯍꯣꯏ, ꯑꯗꯣ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯀꯣꯂꯦꯖ ꯍꯜꯂꯛꯄꯗ ꯀꯩ ꯂꯩꯔꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯅꯣ? ꯇꯥꯃꯣꯅ ꯆꯥꯅꯤꯡꯕ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯣ, ꯑꯩ ꯂꯩꯔꯛꯀꯦ. ꯅꯪꯅ ꯂꯩꯔꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒꯅꯅꯦ, ꯕꯣꯔꯥ ꯑꯁꯥꯕꯗꯣ ꯇꯪ ꯂꯩꯔꯣ. ꯍꯣꯏ ꯇꯥꯃꯣ. ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯦꯀꯣ ꯇꯥꯃꯣ. ꯈꯕꯔꯅꯤ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯅ ꯑꯁꯤ ꯑꯅꯥꯒꯤ ꯑꯁꯤ ꯑꯅꯥ ꯉꯥꯛꯇ ꯑꯐ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯄꯥꯎꯗꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯥꯎꯗꯦ. ꯍꯩꯃꯥ, ꯂꯦꯝꯕꯤ ꯅꯪ ꯂꯥꯛꯑꯕ꯭ꯔꯣ? ꯍꯣꯏꯅꯦ. ꯂꯦꯝꯕꯤ, ꯐꯤꯔꯣꯟꯒꯥꯁꯤꯁꯨ ꯈꯔ ꯁꯨꯗꯣꯛꯑꯝꯃꯨ ꯅꯪ ꯂꯥꯛꯏꯉꯩꯁꯤꯗ. ꯍꯣꯏꯅꯦ. ꯑꯗꯒꯤꯅꯦ ꯇꯣꯇꯤ ꯏꯁꯤꯡꯁꯨ ꯇꯥꯔꯤꯕꯅꯤ, ꯈꯔ ꯍꯣꯟꯖꯜꯂꯝꯃꯨꯀꯣ. ꯍꯣꯏꯅꯦ. ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩ ꯁꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯑꯝꯇ ꯁꯨꯔꯨꯈꯤꯒꯦꯀꯣ ꯏꯅꯦ. ꯂꯦꯝꯕꯤ, ꯅꯪ ꯑꯗꯨ ꯊꯕꯛꯇꯣ ꯇꯧꯗꯣꯏ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯑꯉꯥꯡꯗꯣ ꯑꯩ ꯂꯧꯕꯤꯒꯦ. ꯅꯪ ꯋꯥꯔꯅꯤꯅꯦ. ꯍꯣꯏꯅꯦ. ꯍꯩꯃꯥ, ꯍꯣꯏꯅꯦ. ꯏꯃꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯃꯃꯥꯏꯀꯥꯁꯦ ꯏꯄꯥꯛ ꯄꯥꯛꯑꯗꯅ ꯀꯌꯥꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯤꯕ ꯏꯁꯨꯅꯣꯅꯦ ꯁꯤꯕꯣ. ꯍꯣꯏ.
ꯂꯦꯝꯕꯤ ꯅꯪ ꯊꯕꯛ ꯏꯟꯈꯥꯡ ꯂꯣꯏꯔꯕꯣ ꯑꯧ ꯏꯅꯦ ꯁꯦ ꯅꯆꯥꯁꯤ ꯄꯨꯟꯊꯣꯛ ꯅꯨꯡꯁꯤꯈꯔꯦ ꯁꯨꯀꯞꯁꯨ ꯀꯞꯇꯦ ꯃꯕꯨꯛ ꯐꯈꯔꯦ ꯀꯞꯇꯕꯅꯦ ꯏꯅꯦ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯄꯩꯁꯥꯗꯣ ꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯔꯦ ꯏꯅꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯂꯨꯈꯤꯒꯦꯀꯣ ꯏꯅꯦ ꯆꯠꯂꯣ ꯇꯥꯃꯣꯁꯦ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯃꯥꯅ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯇꯨꯝꯃꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤꯁꯤꯕꯣ ꯏꯃꯥ ꯅꯃꯧꯗ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯅ ꯑꯝꯇꯗꯤ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯨ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯇꯥꯃꯣ ꯁꯤ ꯍꯧꯒꯠꯂꯣ ꯑꯩꯅ ꯀꯧꯔꯤꯁꯦ ꯇꯥꯗꯕ꯭ꯔꯣ ꯇꯥꯃꯣ ꯁꯦ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯇꯨ ꯇꯥꯃꯣꯒꯤ ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜ ꯆꯠꯅꯕ ꯑꯩꯅ ꯄꯩꯁꯥ ꯄꯨꯔꯛꯑꯦ ꯍꯧꯒꯠꯂꯣ ꯇꯥꯃꯣ 이마, ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯇꯥꯃꯣꯅ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯇꯨꯝꯃꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤꯁꯤꯕꯣ? 이몽ꯅ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯄꯣꯊꯥꯍꯜꯂꯝꯕ ꯌꯥꯗꯕ꯭ꯔꯣ 이마? ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ 이봉호제 이거 와리 사람ꯕꯅꯦ. 와라 마네. tumꯖꯔꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯧꯗꯣꯛꯎꯔꯅꯨ. ꯃꯃꯥ ꯑꯩꯅ ꯀꯧꯕ ꯐꯥꯎ ꯇꯥꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ. ꯍꯣꯏ 이봉호. 이봉호 ꯅꯪꯕꯨ ꯆꯠꯇꯣꯔꯕ꯭ꯔꯅꯦ? ꯅꯆꯥꯁꯤ ꯀꯅꯥꯗ ꯁꯤꯟꯅꯔꯝꯒꯦꯅꯦ ꯅꯪꯕꯣ? ꯍꯣꯏ 이봉호. Tamo, 픽리바 나자시부 까나다 시나람바게. 세, ꯍꯣꯏ kumo. 이봉호. 나자닝 케모 까리마타 눅시바 파우드라바로. ꯅꯪ 이마ꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄ ꯆꯠꯂꯒꯦꯔꯅꯦ 이봉호. ꯊꯝꯃꯤꯁꯦ ꯇꯧꯍꯣꯏꯗꯦꯅꯦ. ꯍꯣꯏ 이봉호. Tamo.
ꯅꯪꯕꯣ ꯇꯥꯃꯣ ꯍꯧꯒꯠꯂꯣ ꯍꯧꯒꯠꯂꯣ ꯇꯥꯃꯣ ꯍꯧꯒꯠꯂꯣ ꯏꯂꯦꯝꯒꯤ ꯂꯦꯝꯕꯤ ꯇꯣꯛꯑꯁꯦ 이nem부 ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯔꯁꯤꯒꯦꯅꯦ ꯅꯪꯕꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯇꯧꯁꯤ ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦꯅꯦ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅꯦ ꯍꯧꯗꯣꯛꯄꯤꯔꯨꯔꯅꯨ 이마 마도 어이도빠 야로예 아이 타모 야우드네 힘바가 뭐예 이마 타모 호스피탈도 puna봐 타모 bulayeng ba hindi paisa pura ba ni ima Pugi ba yaroye? Ay, tamo ka namtan na pugi ba yaroye? 이모기 mataw지 karma yengdoino aibo imogdi akhang kanbine kapano tuo nangbo Ima, ay kaplaroy. Pinda ba ningam da ba sutam laroy? Akhang kan bilay baglay ko. Namauso, tau nalay na. Ichanig tim kita maghingkigani. Mahilag sila sanging kaya ama. Isur mahang na ipagda. Anjin yung labaso. Mamaoy biyay na. Ichasig damagda. Mahilay na nagkagtsiloy. Masigi minyog saura ba sa mas? Kung tang ko din, ikang tumbaw na talaba. Lambiya sila. Namaw, noong na. Awa ba po mamayog na lagay, ma? Limhaw liba po si kong tsanasi. Mapayaw na baso. Mamaay na itsasi po. Miyoy na basim gani. Mahilag sinasangin na natalabaso. Miko amat na ay doktor balay ka na. Ay kaki gani. Masina ay natamo po. Kaya gimating nung siya'y base. Mahitsing na malim sa ulang magi. Nung nalukasing na sa laurabi. Mapuroy bagay na kriay doon na. Kung tanglaan at hanga na baging ay doon na layriba. Sama sige na pikaya na. Ay ipon si Warese. Taraga. Akang kan biya magong himboy sa loob.